Nih lei tuzan lei caan ah hin ka upat ṭihzahmi ram le miphun caah caan saupi rianṭuanmi Ku Hluan Ku Pua zong a rak i tel ve le ka tha nuam ngaingai. Mui pum hmun khat i ton bantukin ka ruah cun hika Thantlang kan um lio te i sekhan pelpawi te kan tuah lio in kan doctor a rak kan ṭuan piak i minung tampi nun a rak kan chanh piaktu tu tiang zongah ram le miphun caah si khawh tawk kan ṭuanmi Dr. Azing he zong kan i tong le kan i lawm tuk timi kha biahmaiṭhi ah van chim ka duh. Le kan hnulei kha Kawlram tlun ding kha Rengkun leng kai timh caah khan Thantlang Township Federation tuahnak ding i van ceih cuahmah lio khan kei kha chikkhat te ka hon chuak ta le thawngpang dang hi tampi ka hon thei lo. Sihmanhsehlaw hi nih hin zeitindah kan cawl lai timi cu fiang tein kan hmu thlu rih lo nain kan thla kan thazaang hi pakhat pi ai fun lai tiah kum hnih kum thum pi ruah dih hnu ah van tuah i rianṭuannak hram van domh khawh a simi cungah hin kai lawm tuk timi kha hon chim ka duh. Le tuzaan ah hmasa bik i biachim nan ka thiah tikah hin a hlan ah zei bantuk in dah nan rak kalpi cang ti zong tampi ka theihmi um lo nain Thantlang peng i kan dirhmun hnu bik kan hnulei meithla hriang khan ka va phak tiang zong ah hin kan sining cu kaltak awk a ṭha lomi, hnu i khirh awk a ṭha lomi, hmailei i fonnak ding ca lawnglawng ah biakhiah ding a ngeimi kan si hi pakhatnak bik ah chim ka duhmi si. Hi zawn tu ah hin a luanciami caan i kan ṭhawnnak kha ṭhawnter chin i a luanciami caan i kan tlamtlin lo deuhnak palhnak hei ti le sualnak hei ti bantuk biafang he kei hman ka duh tuk lo. Growing age tiah Mirang nih an auhmi ṭhannak zawn, a herhnak zawn, siamnak zawn, a herhnak zawn hi i siamṭi tu hi kan herh i thazaang hi kan funtom chin lengmang i zeitindah hi kan ram le kan miphun, kan peng le kan tlang Bawipa nih a kan pekmi hmunhma te zawn ah hin kan ṭhawnnak zawn te kan fonh khawh lai ti hi i zuam hna usih ti kha a tlangpi in a hmasa bik ah hon chim ka duhmi si. Le kan hnulei ah khan Thlantlang kong he pehtlai in survey an tuahmi kha rak phi cio tiah an ti le ruahnak biahalnak phun zakip khan ṭial le keimah zong ruahnak top si loin dothlennak a tuah vemi hna a hleice in displaced people mu ral ruangah a zami mah chuahkehnak le ṭhuttonak hmunhma a zamtakmi miphun kip hna le ram kip hna nih an kir lai ah an ruah herhmi, an tuak herhmi thil tampi kha a um. Le cucaah cun tuzaan ah chim ka duhmi cu pakhatnak bik ah hi Thlantlang peng i ummi vialte dothlennak ah a minung pum in ai pemi si usih, tlang aumi si usih, rianṭuan i chawva thazaang a chimmi si usih, hmur le kaan siseh, ruahnak siseh a chuahmi vialte nih hin hmunkhat te i kaphnih lungrualnak biakhiahnak a um hlan ah hin pumpak pakhat lawng hin ruahnak sawsawh kan chuahmi cu hma a kal lai lo ti hi kei ka hmuh ning si. Cu ka hon chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun hi Thlantlang van lak ṭhannak ding le Thlantlang van kir ṭhannak ding kong he pehtlai hin atu ah ramleng in tlangautu zong kan um i ramleng in a thotu zong kan um i ram chungin a thotu le ram chungin nunnak a petu zong an um i ram chungin hruaitu zong an um i biakhiahnak taktak a hnu bik a ngeitu hi cu ram chung i rian a ṭuantu dothlennak a kan hruaitu kan u kan nau hna hmurka hi siseh law anmah zong nih ramleng mi kan hmur kan ka le kan tha kan zaang a kan zoh chih bu tein rian an ṭuan zungzal ko ti i zumhnak he pakhatnak ah ṭhang seh ti hi chim ka duhmi si. Cucaah cun mipi nih hin mah le ruahnak tawk te menmen in kan chimmi kha midang chimmi nih dohdalnak a va um caan tikah aw hi thil hi cu pumpak pakhat ruahnak in tuahmi si loin kan miphun aiawh in kan pengtlang kan Thantlang peng aiawh in rianṭuantu dingah ṭuanvo a ngeitu le nunnak a petu hna le chawva a petu hna dihlak nih kan zumh bikmi kan bochan bikmi bu nih a donghnak ah biakhiahnak an ngeihmi tu hi kan i hrawm lai ti lungput hi kan ngeih khawh ahcun a ṭha bik ti hi keimah pumpak ka ruahmi si. Cu lio caan ahcun TTF nih ai tinhmi a tang i rianṭuan a herhmi ngandamnak kong siseh, cu dih khawh cun chawh le lehnak kong siseh, cu dih khawh cun fimcawnnak kong siseh, hi thil vialte hi kan aupi chih lo a si ahcun a karlak ah hin kan mino le kan fale hna vialte hi fimthiamnak ngei lo le cawnnak ngei lo in an um lai caah hin. ram a chiami hruaitu nih an i timh bikmi cu pakhatnak bik ah Colombia kan pawngte i ummi ram nih khin 3.5 million tiang a rak thah hna i mah a rak thah hna lio i a kawl hmasa bikmi hna hi mifim pawl an si ti si i cu dih hnu ah mirum pawl kha a kawl hna ti i mirum pawl a lei ṭang lomi le mifim pawl a lei ṭang lomi vialte kha thah dih a timh hna ti si. Cucu a fim ciami le a rum ciami pawl amah lei ṭang lomi kha thah dih a timh hna i a fawinak in kannih atu dothlennak kan tuah ahhin a ṭhang liomi kan fa kan nau vialte hna fimthiamnak le ngandamnak access an ngeih lo i kum sau tuk an van um dingmi hi a ra laimi kan chan ah thi cia in a kan tuahnak zong si lai caah hi kan rianṭuannak ahhin hi thil hi kaltak awk ṭha lo, ei le din tu cu chim hau lo si timi pawl kha biatlang dawmhnak van si caah hin tampi ka van chim ti lai lo. Cu vial cu a tlangpi in ka van ruah khawh tawk siseh law biahalnak le bialehnak le a dangdang topic topic hoih tein nan van kan halmi cung tu ah khan ka si khawh tawk chim khawh ka van i zuam te la kai lawm. Siseh, Siathawng kan i lawm taktak si. Na chimmi ṭha tuk. Thantlang peng mipi hna ka hmun ah tlang kan aunak hmun ah khan kan zohtu vialte zong nih khan share kha rak kan bawm ṭhan u ti zong kha kan van sawm nolh duhmi hna si. Atu cu ka hmun ah hin ngandamnak lei in sayamah nih a herh a ti ning in ram chung in an cawlcanghnak tete ti bantuk pawl kha zeitluk thla mipi i zohkhenhnak zong siseh a herhmi dangdang Thantlang peng cawlcanghnak ah an dirhmun ti bantuk pawl zong kha chim awk a ṭhami ti bantuk pawl kha a herh ning in amah nih cu van chimnak si la siamah na sinah caan ka van pek a lawm. Ka lawm. Ngandamnak han pehtlai in Thantlang peng kong zong si ah Chinland kong zong kha vun telh chih ko ning law chimnak caan ṭha ka nei caah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. I Thantlang peng hi a hlan lio tein ngandamnak hin Thantlang sizungpi deuh hi a rak i rinhmi kan si i atu cu kan kip lo ah kan i ṭhenṭhek dih cang caah khan atu Thantlang Township Council chung i Council chung i chung ah hin cun sizung kha a hlannak in cu a karh deuh ti ah ka ruah. Nia te caan hlan i a rak function lomi sizung tete zong kha function an vun si hna i a ummi sibawi te sayama te nih a si khawh chungin i zuam i ngandamnak lei he pehtlai in rianṭuan a si timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duh. I sizung vialte hi mah kutke in a dir kho ngaingai cu si lo. A umnak khua pawl nih hin a bik in zohkhenh le tuaktan piak si. Cu pinah NGO a simi CHO hei ti bantuk, CHRO hei ti bantuk bawmhnak tete in khan a dir i a cawlcangmi kan si timi te kha vun chim ka duh. Sizung pakhat le pakhat cio zong hi bawmhnak hi an i CHO nih pekmi phundang, CHRO nih pekmi phundang ti bantuk khan si i bawmhnak tete hi cu ai khat lo nain a si khawh chungin sibawi te sayama te i zuam in sizung zong hi mipi nih an i bochan khawh nakhnga le zeipaoh a tlamtlin khawh nakhnga hi kan i zuam cio ko hna timi te kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Cun sizung lawng zong si loin public health timi kan nih lei he sizung i thlopnak lawng he thlop khi cem mai i khin kan ruah tawn i public health timi ca zong ah khan NGO bawmhnak in naupawi naupawi le ngakchia kakuai si chunhnak hei ti bantuk, naupawi mi nu vitamin peknak hei ti bantuk phunphun cawlcangh tete zong kha a um timi te kha Thantlang peng ah um ko timi te kha vun chim ka duhmi si. Cun ralkap kong han pehtlai in a si khawh chungin sizung Sizung zong sian ni piahnak paoh ah hin a si khawh chungin vai phaisa dih lo tein ni thlop khawh nak hnga ding hi kan health secretary simi tuaktannak in ka ngai rih ko timi te zong kha ralkap kan ralkap pawl i thlopnak zong vai zei kan ti la council phaisa dih lo tein sizung lei nih sizung sekhan lei nih khan an vun tuaktan khawh ngai timi te zong kha tu ah hin van chim chih ka duh. Cun kanmah Thantlang peng lawng si loin tu Chinland chungah tikah Chinland government chungah hin vai ngandamnak he pehtlai in sibawi te nurse te hi vai ah atu i kan muai ṭhoh khawh hna lo cun kawl holh zong cu van i hlan pah ko selaw kan chuahpi khawh hna lo ahcun hmailei ngandamnak ah hruaitu lo tiah ruah a si i cucaah cun nursing school te hna zong phun si cun medical school zong kha tukum thawk in khan Chinland nih hmunkhat ah an phun khawh cang. Ka chung zong cun Thantlang peng zong ah a kaimi tete kha an um len ve ka dang ka dang zong in a kaimi tete zong kha an um len ve timi te kha van chim ka duh. Cun nursing hi cu Chinland government nih a tuah khawhnak hi kum hnih si cang i a kaimi zong hi minung za leng an si i hi hnu kum khat kum khat le cheu hrawng hin cun minung buai an la lai i hman khawh tlak ah an i chuah kho te lai timi te kha mah te zong kha vun update chih ka duh. Ngandamnak hlei hen pehtlai cun vai a biapi deuh i ka chim khawhmi cu makha si ko seh law a dangdang biahalnak um si le ka vun in leh ṭhan te hna lai timi zong kha vun chim ka duh. Ka lawm. Siseh, siamah kan i lawm taktak sin na chimmi ṭha tuk. Ka hmun ah hin Thantlang peng hi ramleng a chuakmi tampi kan um tiah kan chim pengmi kha si caah khan ṭhenkhat nih hin raltuknak lei ti bantuk zong ah khan lungthin ah a van si kho deuh lomi zong tampi um sual kho zong nan si caah khan ngandamnak lei zong ah ka hmun ah zoh ko selaw kan ralkap hna zong ah harnak damlo zawfak ai hliamkhuaimi zohkhenhnak zong siseh, mipi zohkhenhnak zong siseh, naupawi ti bantuk zong khi ram a har tikah ei le din caah harsatnak an ton tikah khin vitamin pawl an chuṭeh deuh tikah khan kha bantuk pawl ca zongah khan bawmhchanhnak kha tampi a herh timi kha Sama nih a van chimmi zong khan mipi zong nih biatak tein kan ruah hrimhrim a hau timi te zong kha rak ruat cio hna usih ti zong kha ka van chim ta duh ve mi si. Ka hmun ah hin a voikhatnak tu hi cu biahalnak theng si lo in hiti hin kan van chim duahmah kan van thiah duahmah hna le ka hmun ah Doctor Bawi tu nih hin amah nih ṭha a timi kha biachimnak a van nei ta rih lai le hlasa tu cu kan van nei rih lo le cucaah cun mipi pawl rak kan hngak ko la bia lei tu in biatak deuh in kan van peh rih ko la ti kha kan van thanh chih fawn. Siabawi nangmah sinah caan ka van pek ai lawm. Siseh, kai lawm. Si, Thantlang Township Federation TTF min in hika hin Reverend Dr. Chan Thawng Lian kan Sia Thawng kan siamah kha nan kut kan in tlaih hna ti kha kan voikhatnak kan van hmuh hna si caah khan ka van chim hmasa ta duh. Hi Thantlang Township Federation timi hi atu lio Thantlang dirhmun a sining hihi khi a fah khi lungdong hnabei dong kam khat lei cun dirhmun taktak chimpit vansang dirhmun ah khin a dir a dirhmun khi si cang i hi lio dirhmun hin Thantlang peng he pehtlai in ṭuanvo tete ai khenhmi paohpaoh hi hmunkhat deuh te hin rian ṭuanṭi hna usih law kan thazaang hi a si khawh chung i ṭhenṭhek hlah seh i funtom selaw a herhnak bik zawn tete ah hin a herh ning hoih khin kan ti kan thazaang neih chun tete khin rian i ṭuan kho seh timi saduhthah hmuitinh he chambau ngai in harsa ngai in tlamtling lo ngai in TTF hi van form a si i hi a fawi lo atu lio dirhmun ahcun mai TTF van dir khawhmi zong hi a min te a dir khawh hmanh hi har taktak kin a tlu cio tlu tlu ril ril khin a hong dir khawhmi khi si van soisel deuh ah khin cun a tlu colh ding khi a si ti mi cu dirhmun cun har ngai in a van dirmi khi a si i thazaang hi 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 mai hi rianṭuannak phu zong hi thazaang pek hrimhrim zong khi a hau i negative lei phek i van chim ah khin cun khi a tlau colh ding khi a si ko. Na ziah cun atu lio kan dothlennak boruak ruangah thil tampi mipi nih hin kan tonmi pumpak in kan tonmi um cucun kan khuaruah ning siseh kan hmuh ning kan ton ning kan zumh ning kan pom ning ai dang liangluang cio mi i hoih zong kan siseh hiti i van i funtom i rian van ṭuanṭi zong hi tu hi a van har ngai ngai le kha vialte ruat chih bu in kemh chih bu in thei bu te khan hi TTF hi van dirmi khi a si ti te kha TTF dirhmun kha van chim ta ka van duh i keimah zong hi TTF ah hin hika vice chairman dirhmun khin ka van dir chung ve le kha kha cu dirhmun cun atu ah anmah zong donnak ka van tuahmi ka si i cucun a rak kan zohtu TTF hi a van lar lo rih ngai le atu ah mi cheukhat nih cun zei hme si CTF hi zei hme si a van timi kha an um peng rih tu ah hin le kan aunak zong cu a van sau tuk rih lo le an maw lo kan chim ceomo la le an man i fiang ceomo ve te ko la ti kha TTF kongkau he pehtlai khan tlawmpal te van chim ta ka van duh i mah TTF cawlcanghnak ah khin a bik in tuan deuh ah a rak kan hruaitu bik a simi GTRO kha atu i ka i daingkhang cemtu cu amah khan cemmi a kan dirpiaktu hi an si i atu ah tlangaunak zong post te hna a kan ṭuanpiaktu cem hi anmah kha an si i mah kha khan atu i a dang rianṭuantu tete education lei siseh department lei siseh cucun humanitarian lei zong siseh IDP lei zong siseh cucun atu i health lei ngandamnak lei zong kha siseh cucun atu i dothlennak lei kap zong kha siseh ka zong kha a herh ning khan thazaang chuah khawh le Thantlang mipi a bik in Thantlang peng dirhmun khan mah le zawn cio in thazaang kan chuah khawh cio nak hnga ding ah khan biatak tein cawlcangh cio khawh kha saduhthah hmuitinh cu a si i atu hi lohma domh hram kha i thok si i rianṭuan zia zong kha cuti theng ti theng timi zong kha cuti ngaingai cun i suaisam khawh kha a si rih lo. Kha kha meeting tuah cuahmah lio si tin dah fundraising hna kan tuah lai i rian kan ṭuan rih lai rian kan ṭuan lai i ruahnak thinlung zong kan funtom khawh lai timi kha atu kan kip la kha i dah a phiah cuahmah lio ruahnak chuah cuahmah lio kha si i brainstorm salingpi ah khin kan um ko rih i saduhthah hmuitinh ning a si a si ahhin cun a ra laimi September thla chung ah khin saduhthah cu rak si nain cu zong cu van si khawh dawh deuh kha si rih lo le a ra laimi caan hmasa cem kan i ton khawh hmasa cem ah hin Thantlang peng i bochan deuhmi paohpaoh hi conference khi nganpi kha tuah i cu ahcun Thantlang peng kan dirhmun taktak khi zeidah zeitindah kan tuah kan tuah kan kan ruah ning si lai i a lang patlang i hiti i vei mah lung bia hi chim i cio sawh si lo khin ciammam tein Thantlang peng dirhmun le sining hi khi a cang nei tein rianṭuanṭi khawhnak ding tiang khin ruahnak zong chuah cio a hau. Rianṭuanṭinak lam zong kha sial a hau i atu ah Thantlang cu kum nga chung dothlennak ai thawkka tein a ruak in a um cang i atu tiang hi a ruak kan fim kho rih lo le a ruak pi um ko rih i kha cucu Thantlang peng vialte nih kan rak tohmi Thantlang khua a ruak in a um ko rih i amah Thantlang khua a ruak i a um lawng si loin a Thantlang khua chung hrimhrim a ruak i a ummi khua chungah hin ruak lak khawh lomi kan pasal ṭha hna zong atu an an ruak in an um ko rih. Hi dirhmun hi vawlei cung i thil kan rak tonmi, vawlei nih tonmi, minung nih kan tonmi lakah hin hinak fak hi a um theng lem lo. A fak cemmi dirhmun ah khin tuah hin i fahsak cem dingmi, a pei ti cem dingmi, zual kan i kawh ah khin cun hi bantuk zawn ah cun biatak tein zual khi i kawh i thin kan si hi thin kan si hi ti i khuaching chan a naihniam theihhngalh paohpaoh kha zual vai kawh tawnmi dirhmun kha kan Lai phung zong kha a rak si i atu ah hin a Thantlang khua hrimhrim nih hin Thantlang peng khua vialte hi zual a kan kawh dih. A khua zong in zual a kan kawh. A minung zong in zual a kan kawh i khakha cucu rak nan, nan ka zoh sawh ko lai maw timi dirhmun khin tu hi zual a kan kawh. Le cucaah cun mah hi zeitindah rian kan ṭuan ṭi lai, zeitindah Thantlang khua ca siseh, Thantlang peng khua, Thantlang peng ca siseh, zeitindah khua kan khan lai atu lio ah kan ral kan ram dirhmun le atu ah cawlcangh ning vialte cu kan theih pah cuahmah kan theih cuahmah ciomi kha a si ko i hi pinah a chia chin lengmang dingmi kan panhnak nak tinak hnga lo ding thih lonak fak chin lengmang kan tuar ti lonak hnga ding i hliamkhuainak fak chin lengmang kan tuar ti lonak hnga ding a lam kip in cun kam khat lei ah kan fale si an kai lo i kum kum tampi kum nga chung hrawnghrang hna si an kai ti lo i a ummi kan fale hna rian lo khai lo in atu ah mi inn tang le mi kawm tang ti bantuk na lawng hrawnghrang hna i a vai dormi kan nu kan pa kan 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 chungkhat hna cucun refugee dirhmun a dirmi hna atu ah khuahlam zong kha an duh tuk cang i atu a ti bantuk a bantuk lam paoh in si ko seh khuai hlam ta ko sih ti i a cu cu bantuk lawng chun mang a manh zan mang a manh mi lawng zong kha an aw an ti hna an aw an ti hna kan theih tikah lungsia rem hrimhrim lo hei si kho hram seh cu him le dam tein khua tlung tuan kho hna usih law khua hlam tuan kho hna sih ti ka cu ho paoh nih kan duhmi kha asinain kha dirhmun kha a van phan kho colh ding zong kha kan si fawn lo le a lamkip in kuai thukpi le fakpi in ruah cuahmah ruah kha a hau i cucaah cun hi TTF nih hin kha vialte kha mitthlam lung mitthlam ah cuanter bu in atu i a van dirmi ka si le ruahnak chuah kho nih ruahnak chauh ruahnak i cheuh cio thinlung funtom a hau i bikin TTF dirhmun in van chim ṭhan ka biahram thok ka nolh ṭhan ka duhmi cu TTF hi ṭhawng lo ngai in harsa ngai in khi a van dir kho menmen mi rianṭuanṭi khawhnak phu khi si. Mah hi a dir khawh lo le bang ahhin cun hi bantuk rianṭuanṭi khawhnak lam hi a fawi ti ding khi si lo. Cucaah cun negative lei hoih in soisel lei kap lei si lo khin thazaang pek lei kap siseh ruahnak cheuh lei kap siseh a phunphun khan neihchiah chawva siseh ruahnak thinlung siseh thazaang pek le thazaang chuah i cuticun rian ṭuanṭi khawhnak lam Thantlang peng hmailei khi a future hmailei ca ruahnak saduhthah hmuitinh he i bawmh cio kan hau. Cucu kan dir hnawhchan le atu ah kan pale hna ka ah hika kan sawm kan in sawmmi hna atu tuzan kan sawmmi ka Reverend Dr. Chan Thawng Lian Sia Thawng hna cu nai ci kua te ah ram chung tiang kha an na va tlung ti hna kan theih i chim awk a ṭhami tiang cu kha kongkau hi pehtlai zong khan tampi sharing na kan tuah khawh lai ti zong kha vei ruahnak zumhnak ka nei i na ral na ral zong ṭha ngai ka ti mu pumpak kan mu tin na sia thong hi a tlun ngam hnga ka ti le mu le kha vei na pasal bak se le tam ban kongkau zong kha theih te te zong na kan chim khawh ngai lai ti zong kha zumhnak ka nei khan biahaltu zong nih khan kan huat zong nih khan na van hal te ko lai dah tiah ruahnak ka nei. Cucun hika hin siamah zong kan atu lio dirhmun ah cun nan nan tuarmi khi a vei vicarious trauma an timi bawmh duh bawmh duh tuk ṭungmi bawmh hau tuk ṭungmi bawmh khawh lo ruang i zawtnak mu khi zeitluk in dah nan mit ka nan hmai ka ah nan hei tuah khawh ding a si ko mi thilri chambau ruangah maw hmun le hma chambau ruangah maw si le ai chambau ruangah maw nan mit ka nan hmai ka ah mizaw thlop khawh ding a simi thlop khawh lo cucun nan tuah khawh ding a si ko ṭungmi i tuah khawh lo nan ummi i nan thinlung sivangh lai ding te pawl tiang zong khin vei khi nan tuar lai dingmi khi anmah tluk te khin nan tuar lai dingmi khi hei ruah piak khawh khin an si le si upatnak kan in pek hna le cu vial cu van si rih si lo host sinah khan caan ka van pek tampi kai lawm. Siseh, Dr. Bawi na chimmi ṭha tuk kan i lawm taktak si. Dr. Bawi hi tu TTF ah Vice President a si bantukin miphun zong a daw cu hlanpi ah biatak tein dothlennak ana van tingka bak khan biatak tein zeitin thla ramchung mipi kan bawmh khawh hna la kan ralkap zeitin thla kan bawmh khawh hna la tiah a phunphun in a lam a kawlmi si le nihin ni tiang hi din lo bak in a kalmi si le upat kan pek taktak timi zong kha mah zong ka van chim duhmi si le tunai ah bialam van sial pah cia bantuk khan ka hmun ah hin kan bochanmi kan pa Sia Thawng sinah khan kan bal kal ṭhan lai le ramchung na luhnak i mipi an dirhmun zong siseh cu pinah ralkap lei dirhmun zong siseh law zeitin thla an dirhmun timi kha na hmuh ning pawl kha van kan share law mah cu pinah cun mah kha hi ai peh khan dothlennak kongkau ah hin zeitin thla nangmah nih na hmuh ning na lung a dong maw timi te kha mah kha phun hnih deuh khan van kan chim tuah law Saya Thawng na sinah caan ka van pek ai lawm. Si kai lawm tuk. Atu he Kawlram ka tlunnak kong he a sau phun i chim ah khan cun a herh lomi tam tuk ka chim sual la le pakhatnak bik i Kawlram passport in Kawlram visa in tlung ko ning ti kai khiah ah hin uh, uh, na, na, a thlauh ngaingai i a ka thlauh himmi hi cu upa deuh in pahnih khat cun um ve sinain vai Rangkun pin cu kal hlah law na luh khawh hmanh ah ti kha si le keimah i ka ṭih bikmi cu airport i khana la ba ung ti kha ka ṭih cemmi si ko. Chikkhat ban ra ta ruang cu kan rak ṭhut tomi tete le kan tlang aumi zong cu kum li kum nga chung cun van fonh ah khan rak tam ngai cun Facebook te zong cu tam ngai ka ngeih ve te khan kai timh ve mi cu an ka tlaih sual zong si le Rangkun ah hawikom rual u kan u kan nau pawl le rianṭuanṭi pawl kha pakhat kha kai chimh cia hna le rak ka dong u ti cu ka ti lo nain mah nazi ah hin Bangkok in ka hong zuang ding si cang le cu tik i ka va ding chawnh khawh hna lo sual si ahcun rak ka kawl te u ti khan ka ti nain vanlawng van ṭumnak tiang khan rak ka don. Min ṭukṭak khan chim ti dah lo maw voi midang zong nih van chawnh khenh duh zong si le pumpak in i chawn te ko si la ho nih don poah ah khan Rangoon airport ah khan customer an checknak zawn te khi cu van kalpi khawh si lo le mah tein kal si le a hmai tu khin a kan hngah cia lang pakhat khat si sual ahcun van zulh colh awk ṭha tu khin a um le kanmah Laimi chungin an min cu kan han chim ti la lo le ka zong ah khan rian nganpi an pekmi pakhat um le amah tu cu ka pehtlai lo nak khan a ka dongtu pawl he a kan hmuh ti khan hong ra ve le kan va lut le ramchung ka va luh bak ah hin cun kan kan ralbawipa cu president i ai thlen ka cu si kaw Rengkun i zanvah a ngah ti lo ti an timi kha an van on lio te kha ai tong le Rengkun chungah hin rak kap zong pak hmanh ka hmu hna lo. Cun datsi man a kai tuk lio kha si tikah mah kanan le sung kanan in datsi tho ti si tikah khan Rengkun kha tluk motor ai tetmi kha datsi um lo ruangah khan lam kha a long ngai khin a um le tha le zapi sin i van chim ka duhmi cu zei ruang dah ka va lanh thluahmah ngam tinak he pehtlai hin Kawlram hmapung ṭin te kha ka ngei. Lami hi tuzan ka chimmi khi American cozah nih theih cun ka lei hin thongthlak hriam ding kha ka si le tu ka tlun hnu hin ka ruah ṭhan ka thin pang chin lengmang le zei si poah ah kanmah Laimi le Laimi cu thil sining kha nan ka hal ko caah khan mah kha passport le a ka dongtu kha Batayi lei in hmapung ṭin a ngeimi si le mah motor cun kupan ka in kan kal ceumau le kei i cu rel cawk lo si ko le ralkap kei um kanmah PDF kei a um cun Pyusawṭi kei a um le keimah a tawi ni fiannak ka chim ka duhmi cu ka ṭih cemmi cu Pyusawṭi kei pawl hi si. Pyusawṭi kan ti cu nan van theih ko hna la. A cheu caan ah cozah le ai bawm, a cheu caan ah anmah duh paoh tlongmi pawl kha cozah nih hman hna le kei khan cong ve le khakha wat sung lo in meithal ngan pipi he an um i lamkam ah voikhat cu an kan riahter ve. Lamkam ah zan khat cu kan riak. Phungci cawng ah kan kal le phungci cawng nih kan hmapung ṭin an zoh le kan miu kan miphun le kan biaknak an zoh hnu khan an kan ṭhawl ṭhan le lamkam ah zan khat kan riak nain kan pum cungah cun fahnak an kan pek piak lo le Hakha khua van luh lai te le pi van lonh hnu in kan ko keih van lonh tiang kha maka kha ravan tha ah khan a hmu um lo a hmu um lo le van kai van hlonh top khi a si mi hmun khi si ko le a herh thihnak nunnak hmanh ah khin a herh lo ahcun kal lo ding phunphai khi a si ko ti khin ka hei ruahmi kha si. Le Hakha kha curfew um rih, curfew um rih le zan paruk hnu cu lengchuakmi tlaih le thih ah khan cun hohmanh ṭuanvo lak lo ding dirhmun kha Hakha cu a hong si rih ko. I Hakha van lonh hnu tu kha cu kanmah kan fa kan nau le lawng te khan si caah khan zeihmanh khan hnahnawhnak kha cu va um ti lo timi kha a tawifiannak in Laitlang kan tlunnak kong he pehtlai in van chim ka duhmi si. I uh, kan Kawlram hi kanmah Laitlang te lawng i kan cuanh si ahcun chel caan ahcun kan dothlennak he santlai lo hei ti bantuk khi thil pakhat a cangmi ruang van chim khi a fawi ngaimi lo nain nu le pa u le nau hna nih Thantlang peng in siseh peng kip ka kip in nan thawh nan pekmi phaisa ruangah kan fa kan nau nih dohthlennak an tuahmi hi caan tawite kan ti ko lai cu kum nga chung i kan cawlcanghnak ah hin a ṭhawng bik pakhat pawl cu kan si lai ka ti vawleicung dohthlennak vialte he zoh tikah hin mu cun Laitlang i a ummi hna kan mipi hna zong nih bomb thlak te hna an ṭih maw an ṭih tuk ko sinatein an an ngamh maw ti tikah hin an ngamh tukmi te hna kan va hmuh tikah khin hi hi hmurka a vakvai sawsawhmi bantuk men men kan dohthlennak he a chunglei in a rak ṭhawng tuk timi hi hi kum nga chung kan tangka ngeih zat te le kan thawhmi zat hi Kachin nih sakhan pakhat ting an duh lai ah hin 2.5 million te hna kan dih an ti kan nih hi a dihlak kan thawhmi hi le kan ṭuanmi hi van fonh tikah hin kan ṭhawng taktak ti hi kei ka hmuh ning si. I tlamtling lomi tete tu hi cu a um ti cu ahohmanh nih va chim awk ṭha lo va chim lo awk ṭha lomi si ko sihmanhsehlaw kan ṭhawng. Cun Kawlram pumpuluk in kan van tuak si ahcun ralkap bak nih an duh paoh i an luh an chuah khawhnak hmun le an uknak hmun hi 30% hmanh tling ti hnga maw ti tluk in kei cu ka ruahmi si ko. Amah belte te cu raltuknak ah khi lei kha annih nih an va lak ve, khi lei kha annih nih an va lak ve timi hi a um lio te ah khan a si i atu kanmah Thantlang peng zong nih hin hi dothlennak hi kan tuahmi ah hin kan sung timi pakhat ka mu lo. Thantlang zong kan van lak deuh caan, an van lak deuh caan kha ti khan ai thleng lengmang ko la le kanmah hi tin um hlah selaw Thantlang peng i ummi atu i anmah nih van uk ṭhan i anmah nih duh paoh i van tuah dingmi van i ap dingmi hi cu suicide bomber kan timi hna mah le mah pum i khi i bom mah le mah i puah tluk in kei nih cun ka hmuh ko. Cucaah cun bei hi ti ti tikah mi zawn na ruat lo ti keimah zong tlung ve mi ka si ko le an ka tlaih le thong ka tla bak la ti ai sungphiat i tlung ve mi kha ka si ko le hi kong he pehtlai in tinhmi pumpak tete ka ngeihmi zong um ko nain thil karlak ah rak i thlengmi tam tuk caah tutan ka tlun ah hin cun peace talk kong he ai pehtlaimi zong hi tampi va va hlathlai ka duh. Zeicahtiah peace talk kan tuah tikah a der tukmi he peace talk tuah hi a ngah lo caah kanmah hi zeitin dah zeiti lei kam dah a khawng te nan kan hmuh lai timi kong hi hngalh ka duh la chungah luh ka duh nain thong zong ka tlak lo tik le ton awk ding minung kai timhmi hna pawl kha ramthlen lio pi si tikah khan an hmunhma ai fian lo tuk lio si tikah khan tutan ah khan ka si kho lo. Mah ka hei chim duhnak cu zeidah a si ti si ahcun atu kan dohthlennak ah hin biaruah awk tlak chin lengmang in kan sinak le mah cu pinah kan dohthlennak i kan ṭhawnnak a murupi hi a rak cak kan ṭhawnnak hi kan thinlungpi le kan thawhmi rat lengpi hin kan u kan nau rianṭuantu pawl hi an ṭhawng ko timi kha ka hmuh i lungdongh lei si loin thazaang tam chinchin ka la. Cu pinah kan u kan nau hna tu i Hluanku pa nih van chimmi ruak lak khawh lomi unau vialte hi a khua ning pin an i tuarpi cio hna. A khua khua nih an i tuarpi cio hna, a ram ram a peng peng an i tuarpi cio hna i ngakchia kum hra 12 hmanh nih hin keimah zong kal ka kal la ti ti hna hi an kan chimmi tampi an um hna. I cucaah keimah nih ka van ruah chapmi tu cu hi kanmah te Thantlang peng kan van i uk lio chan ah hin kanmah te kan van i uk lio chan ah hin kan ram kan khuate hi kanmah te kan i uk hlannak na ṭha deuh maw timi te question te hi a caan tawi tuk rih i sersiamnak cu um lo sihmanhsehlaw kan thinlung chungah hin kanmah te kan i uk hi raltang si ko hmanh sehlaw kan i uk hlannak in kan i daw deuh maw, kan i uk hlannak in kan ṭhangcho deuh maw, kan i uk hlannak in pingiayi ṭhang lai maw, kan i uk hlannak in ciammayi ca a ṭhang la maw, makha kha ralkap lei pin ah khan kan ruah chih hau. Zeicahtiah dothlennak hi a caan hi hohmanh nih chim khawh si lo. Sadan ram te hna zong kan zoh tikah kum 20 le kum thumnak te hna an hmuh. Atu i Colombia i an dictator pa an dohnak zong ah hin caan saupi kum 19 hnu ah amah kha an tei i a thih tiang a phanmi dirhmun kha an van dir. Le atu cu internet chan le media chan a si caah anmah nakin a let cun kan rang lai ti cu zakhat ah zakhat in zumh cia a si. Cu pinah PDF le hmun kip ka kip hi an ṭhawng. Atu ah he ni ni zeizat kan ti lai cu President USA a kai i ni zakhat ti bantuk te hin atu hi kan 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 ralkap pawl nih ni zakhat simanking ngal le tu hi July thla thaizing kip tu a dih le zei ngai ngai a nawr khawhmi rel hmanh u Lai miphun u le nau hna Thantlang peng hna a tuah khawh taktak mi hi Chinpi ne caan saupi a tongh khawh lomi hmun hnih thum te an hong lut mi te lawng kha si le atu thil lo nung lo ai zuam mi ni zakhat chungah hin Atu thaizing kip tu a dih cang la. Zei ngaingai a kan ti khawhmi um lo. Cucaah mah zakhat ai lim hnu han zeidah tuah lai timi cu kan thei lo nain kei ka lungdong maw dong lo tinak ka halmi he pehtlai in kan lungdong lo. Natein zeitindah kan doh lai, zeitindah kuat kan lak lai te ko seh, zeitindah kan i zuam lai ti cu ramleng ummi zong nih atu i Thlantlang peng aiawh in a aumi tete zong Hluanku pa nih ti bantukin a har taktak in kan i fon hna. Kan phaisa ngeihmi nih chun zong kei zong hi The Pastor Fellowship in ṭuanmi kan si. Kan nih The Pastor Fellowship nih pingia yi le ciamma yi kan si khawh tawk tein ṭuanvo kan lak ve. Cu zong cu kan i fon ve le kan ngeihmi zong kan i fon la tiin kan timi vialte hi dothlennak i a ummi pawl vialte bawi pawl a ṭuanmi siseh a tang ummi vialte zong nih siseh CC kan pale nih an ṭuan cu mi mah mi zong ah hin a hma kal hrimhrim lai kan i dang hrimhrim lai. Atu 2026 a tang rihmi le 27 chung hmanh ah hin tam tuk kan ṭhawnnak he a keng ruang ruhpi hi a ngan cang lai i a tha a fek lai timi zong ka hmuh tikah hin kei kai lawm ko than ngong ko ti kha van chim ka duh. I a donghnak ah a ṭhumi pahnih pathum te kan van si tikah chim ka duhmi cu kan zumhmi a bia kan ngeihmi dothlennak hruaitu le Thlantlang ser ṭhannak caan hmanh khi va phan sehla a bia kan ngeihmi minung he a chimmi he va tuak len ti loin zulh dingmi group hi kan ngeih hau ti kha si. Cucu kan ngeihmi kha kanmah nih kan zumhmi khi si ti loin a ṭuanmi hna hi zum hna usih law an kan zumh ti zong hi thei ve bak hna seh ti kei ka duh bakmi si tu ahcun. Atu bak i a kan hruaitu hi zum bak hna usih, biaknak lei an hruaitu zong zum bak ko hna usih, dothlennak lei kan hruaitu zong zum ko hna sih, pingyayi lei in atu Thlantlang peng rianṭuantu vialte zong zum bak hna usih, an kut bak an chia dih hna usih, ciammayi lei zong an chimmi zum ko hna usih, ruahnak tam tuk hi chuah ti hlah usih. Kan nih nih khan zeitin ti chuahnak hmunhma te cu a um peng ko. Cu lo i a dangdang i kan chim thlorhmi pawl hi a hmunhma taktak ah thlennak a chuahpi ṭung lomi a kan vaivuanhtertu thil tam tuk i kan ton cang caah hin kanmah duhmi hruaitu kan zumhmi kawl ti loin a kan hruaitu tu hi zum hna usih law ṭanh bak hna usih, an bia ngai bak hna usih ti hi kei tu ra laimi ah hin pumpak ka ruahnak ka van chim chih duhmi si tampi kai lawm. Tu i ni zakhat chung ah Kawlram ka daihter lai timi simanking i a tuah chung i an ṭhawnnak an van hmanmi zeimawzat kan van zoh tikah thaizing kip tu a dih cangmi i zeitluk tiang dah kan ralkap hna an ṭhawn le hmun tam taktak an kham ciami an kham khawhnak kong mah kha ka van chim cang ca khan ka van nolh tuk ti dah lo le mah zawn tu ah khan Tunai siam Azing, Dr. Azing nih a van chimmi Thantlang kir le kir lo kong hi aho paoh cu ceih cio kha ṭhuttonak paoh ahcun ruah cio si le keimah zong hika Thantlang peng lawng si loin biaknak lei hruaitu upa hna pawl he khual kan tlawn pah, airport kan ṭhun pah zong bia hi kan i ruah pah tawn hna le hika lei hruaitu pawl a tlangau pawl zong nih hin ruahnak tete an ngeihmi zong kha an kan hal pah tawn nain ahohmanh nih zeidah a ṭha bik ti van chim awk kan theih rih lo caah khin hihi a ṭha bik lai ti chimnak nakin atu nai Dr. Azing nih a chimmi himnak timi hi number one priority cu si ko. Le kanmah chan chung i kan van theih bikmi lam neih bik i kan van theihmi hi Syria pawl hin si le Syria America nih a tuk i a rawh dih lio i a rak zammi minung chung hin 3.5 million dengmang hi Lebanon siseh a pawngkam ram kip i Turkey tina siseh international siseh ram chung i a vakmi sina seh an hong kir an hong kir 2024 ah khan kir an thok hna le an kir i an ni an kir dan kha cu a ram a van ṭha i ralkap van ṭih ding um lomi dirhmun hmanh khi an si bu ah hin atu safety timi an pawngkam ram tete a buai tuk ruangah hin ramri hrawnghrang ummi pawl caah hin himnak um lo timi hi pakhatnak ah an ṭih bikmi le an buai bikmi ai tel. Cu khawh cun a van zulmi thil vialte kha cu van um rih selaw. Hi ralzaam pawl an kir a za cang, kan kir cang lai kan ti tikah hin a herhmi thil tampi lakah kan herh bikmi cu kan him maw ti kha si i kan him maw him lo ti a kan chimtu ding cu kan ralkap kha an si timi kha kei cu ka ti ko. Mah kha na tuan deuh zong ka ti bantukin kan hruaitu ah anmah an kan rah te pawl nih an zoh an zoh i hi cu kanmah nih kan in protect khawh cang hna timi biakhiahnak le biakamhnak an kan ngeih tik ahhin cun thaizing an ti zong ah thaizing kha si ko. Hmaikum an ti zong hmaikum kha a si awk si ko le mipi nih hin zapi nih hin kan ruahnak kip kan chuahmi kha kan chim ko lai sihmanhsehlaw kan ruahnak kha ai dan cio lai caah khan kan hruaitu a si cangmi hna le a si laimi hna hi zum ko hna usih an bia ngai ko hna sih cu ti lo cun hmai ah hin thazaang nganpi in kan kalṭi kho lai lo timi te kha nolh ṭhan ka van duhmi kha a si ko. Cun a pahnihnak i kir ka hmanh i hruaitu biangeihmi kan ngeih lo i a buai cem dingmi cu bawmhnak i ṭhenphawtnak te hna tiang hmanh ah khin hihi mi tlawmte minung thonghra hlei nga karlak minung kan i siknak le kan i fuat dihnak ding dirhmun si caah hin atu kan dirhmun kan thinlung hi sersiam hna usulaw a bia kan ngeih dingmi group hruaitu hi i fiang bak in cohlang bak hna usih hmasa timi te hi keimah nih hin a van chim chap ka duh i a chunglei tang ka van chim ti lai lo. A hnu deuh in a van ka chimmi Pingya yi kong he pehtlai hin keimah pumpak hrimhrim he Bible siang ka kai ka ten unau nih bawmhmi nu le pa nih bawmhmi Malaysia in van bawmhmi sianginn nih a hlumi nubu phaisa a eimi kan si i kum 18 in kum 20 dengmang tiang hi siang ka kaimi chung hi mi bawmhnak lawng te eimi ka si. Ca va chimh mi fimthiamnak va hrawmh dingmi ka si keimah pumpak hrimhrim hin a dang lei ka ti khawh lo hmanh ah fimthiamnak tal hi cu pek pek ṭhan khawh i zuam ve ning ti hi kai tim peng sihmanhsehlaw Kawlram van tun i cachimhnak ding ah hin kei hmunhma ka ngeih lo tikah siang Bible siang zong ah ka ngeih lo tikah hin ngakchia cachimhnak kong hi pumpak in tha ka pe ve le an ti paoh han a ṭang pawl ah han kai tel ve le tu zong ah hin Thlantlang peng khuate hmunkhat i van fuh khawhnak khua ngan deuh paohpaoh ah hin cun private sianginn siseh atu i CC nih a fialmi hna pingyai ṭhan ah atu sihhmuh center lami pawl he zong hin pehtlaihnak tete khi hmun tasin tete in kan ngei hna lai hin ha pawl nih hin an kan tuahpiakmi hi hmailei kan Lai miphun Thlantlang peng van ti ko selaw kan engine taktak cu mah ka hin an um ve timi hi hon chim ṭhan le von nolh ṭhan ka duh. Uktu ṭhalo nih cun a uknak kha hmunhter a duh ahcun a hmasa bik ah amah a dotu mifim paohpaoh kha a hrawh hna. Pahnihnak ah amah a dotu mirum paoh a hrawh hna. A pathumnak ah mifim chuak kho lo ding in a tuah hna ti cu chim lengmang mi si caah kan nolh ti lai lo. Cucaah Thantlang peng nih hmailei kan Lai miphun kan dirkamh khawhnak hnga ding kan engine cu atu a ummi khuatelei kan fale vialte nih hin special in English thiam hna selaw English thiam kan timi cu access to knowledge and intelligence fimnak le hngalhnak le thiamnak ṭhannak hnga ding i a tawh si caah kan si mirang kan uar hna bia kha si loin a tawh si caah khan hihi a ṭhangmi sianginn tete hi tam chinchin chuak kho si law timi hi chim ka duh i hmasa zong ka chim cang bantukin kanmah te zalong te kan van i uk i kanmah zalong te i a ummi khuate kip zong ah hin a hlan nakin a ṭha deuhmi thil zeital kan tuah kho maw? Fimnak lei siseh, ciammayi lei in siseh, inn le lo lei in siseh, electric lei in siseh, communication i pehtlaihnak lei in siseh ti hi mah le khua cio le mah le khua ram kan dir hnawhchan tu hi zawn tu ah hin si deuh seh ti kha van chim ka duh. Cun Delhi kong zong cu nan kan chimh i na van ka hal caah ka van chim lawlaw. Delhi hi CEC USA le Hakha Community fonh in 2022 in kan rak thawk i tu hi kum li kum nga nak kan luh si. Delhi i ummi kan unau ralzaam pawl an fale vialte kan ti ko la cu cun khi ralzaam pawl sawsawhnak hmanh in Delhi kan kan engine pakhat fimnak le kan engine pakhat a sinak cu Khrihfabu pathum pali a ummi chung i siangkai liomi hi minung 400 dengmang an si kan hnulei November kha minung pariat kan va tlawng hna le mino he upa he khi hna pawl vialte zong khi Lai miphun caah khin fimthiamnak a phunphun cawngmi an umnak hmun si. Cu hlei ah member tampi khi refugee a hngakmi UN khat a ngei ciami he ngei lomi he tampi an um i khi fale vialte khi India sianginn ah an kai khawh lo caah khan lamkam ah pung te hna an char ti bantuk pawl kha si kha cu kan van chim ti lai lo Delhi contract cu nan theih dih ko e kha hna pawl caah khan sianginn kha tu a si tu hi siangngakchia 360 kan ngei hna sia siamah te 16 kan ngei hna i sianginn hngak kha minung pakhat kan ngei i ṭeih in dot li mi hi kan hlan i mah ti te cun ka. kan fa kan nau kha kan kalpi hna i Mirang holh te zong an thiam i anmah India camipuai kha an phi i India camipuai tanghra an awn lawng khan 11 le 12 peh khawhnak phun khan a kalmi an si timi te zong kha na ka hal chih caah khan hun chim ka duh le Lai miphun kan umnak hmun zakip i ummi atu kan mino hna le ramleng a chuak cangmi upa deuh hna kan karlak a pehtu ding cu atu lio kan mino hna an si. Hi mino hna nih hin sui le ngun bantuk an i ṭhanpi ding cu fimthiamnak hi a si timi zong kha na van ka halmi he pehtlai khan van chim chih ka hun duhmi si tampi kai lo.